Ami N pensaba konpra di votu é toma kel dinheru li bu ba vota na mi. É izatamenti o kontráriu. Skolítika, bu skóla di pulítika. Oji nu sta ben fala na kuzê ki sta mal na kanpanhas y na korupson di votu. Kanpanhas eleitoral na Kabu Verdi ten un prubléma sériu. Konpra di votu é un kuza ki ta izisti y normalmenti é ka ten ninhun konsekuénsia pa ken ki sta kunpra-l. Kanpanhas eleitoral transforma nun auténtiku spetákulu. É kumísius ku múzika, t-shirt, slogan y prumésas ki raramenti ta transforma en pulítikas reais. Y kanpanhas ta kusta txeu dinheru. Ken ki ta finansia ten kel spetativa di ten se retornu dipôs. Y sima dja nu falaba, kel é un di kes formas di kaptura di Stadu. Nu tinha faladu sobri valor di votu, ki é 705 skudu kada votu. Má às ves kuzê ki partidus ta faze? Es ta prifiri kunpra bu votu, troka-l pa kes 705 skudu la, pamodi bu votu na verdadi bali más du ki kel 705 skudu la. I mi N ka sabia moda ki konpra di votu ta funsionaba. Ami N pensaba konpra di votu é toma kel dinheru li bu ba vota na mi. É izatamenti o kontráriu. Konpra di votu ta funsiona txeu bês, es ta bai na ken ki es sabe ma ta vota na kel otu partidu, es ta kunpra-l el. Mo ki es ta kunpra-l el? Antis di dia di votu, bu ta da pesoas bu bilheti di identidadi, u ki ka ta permiti-u ba vota. I dipôs di ileison, bu ta torna toma bu bilheti. Istu siginifika ma as vês kel taxa di abstenson tanbê sa ta mostra konpra di votus. I konpra di votu é un krimi previstu na lei, ku pena di prizon i tudu. Ma kantu bês ki dja nu odja algen ta kondenadu pamodi konpra di votu? I kel kuza li, obviamenti, ta inpakta más txeu ken ki sta más disfavoresidu, pamodi é kenha ki sa ta meste más di ajuda ki sta más sussetível a ser manipuladu. Só ki bu ten ki pensa si, ben di bu votu, bu sa ta konpromete futuru di bo i di bus fidju. Otu kuza é dezinformason. Dezinformason é un forma di korupson eleitoral. É más subtil, má é destrutivu. Pensa si. Un vídiu falsu ta txiga na milharis di pesoas antis di el ser dismintidu. I asvês óras ki el é dismintidu, nen tudu kes algen ki odja-l ta odja o dismentimentu. É ka fásil, má nu tenta konsumi sénpri kuzas di fontis verifikadas, fontis indipendentis. Nu diskonfia di kontiúdus xokantis, má sen próvas. Ah, i un kuza, si bu odja algen ta kunpra votu, Dinunsia na CNE ou na Ministério Público. Bu ten es direito e bu ten es dever. Na próximo episódio nu sa ben fala di kuzê ki bu pode faze antis, duranti e dipôs di vota. E partilha es vídeo pamó ken ki sabe se valor ka ta bende se kabesa. Di povo pa povo, edukason sívika e demokrátika.